Astaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Insyaallah pada kesempatan subuh ini ulun akan sedikit menjelaskan tafsir Al-Quran tentang surat Al-Fil, atau disebut dengan surat gajah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Jadi ayat ini, surat ini berjumlah 5 ayat. Sebagaimana yang kita ketahui bahwasanya surat ini menjelaskan tentang pasukan bergajah. Abraha dan pasukan bergajah saat itu ingin menghancurkan Ka'bah. Cuman Allah Subhanahu wa taala menghancurkan mereka. Kenapa Abraha jadi bisa hendak menghancurkan Ka'bah? Jadi awal mulanya di Yaman, agamanya adalah agama Yahudi, dipimpin oleh seorang raja ngarannya Dzunnuwas. Maka ada beberapa orang dari Najran, agamanya Nasrani, mereka pindah dari Najran, pindah ke Yaman. Di sana mereka ibadah secara sembunyi-sembunyi. Amun ketahuan raja pasti dilarang oleh raja, sehingga mereka ibadah secara sembunyi-sembunyi. Raja ini ada berisi tukang sihir, dan tukang sihirnya ini sudah tua. Maka mencari orang nang mana rusakan ilmu sihir tersebut. Maka dicari, dapatlah seorang anak muda cerdas, pintar, hebat. Rumahnya ini di bawah gunung. Jadi di bawah, tukang sihir ini andaknya di atas. Maka setiap hari anak muda tadi belajar ilmu sihir. Jadi dikader supaya menarusakan nang sebelumnya nang sudah tua. Jadi setiap hari bulak-bulik belajar ilmu sihir. Nah, salah seorang dari Najran tadi, agama Nasrani, tokohnya itu bagana di tengah-tengah antara rumah tukang sihir lawan rumah anak muda tadi. Sehingga didakwahi oleh orang tua tadi, akhirnya anak muda tadi sebelum belajar ilmu sihir, belajar dahulu agama Nasrani kepada orang Najran tadi. Saat itu agamanya masih murni. Maka setiap belajar anak muda tadi semakin kada katuju dengan ilmu sihir dan tahu sihir ini hukumnya kada boleh. Akhirnya rancak talambat. Jadi ketika sebelum belajar ilmu sihir, orang tadi singgah dulu di tengah-tengah belajar kepada orang Najran. Akhirnya talambat datang ke sana. Hendak bulik, singgah dulu di tengah-tengah, sehingga talambat bulik ke rumah.
Maka ke itu tarus tukang sihir mulai curiga kenapa terlambat, nang di rumah juga betakun kenapa terlambat. Maka diberi alasan bila pian terlambat datang ke atas sampai saja ulun ada urusan sehingga terlambat ke wadah pian. Bila di rumah sampai saja sebelumnya ulun ada urusan sehingga terlambat bulik ke rumah. Cuman lawas kalawasan tukang sihir ini mulai curiga, dilaporkan kepada raja, diselidiki, dimata-matai, oh ternyata pemuda tadi belajar dengan orang Nasrani, belajar tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dipanggil, disuruh bertaubat. Orang tersebut kada hakun, akhirnya dibunuh. Adapun anak muda tadi sudah kada katuju dengan ilmu sihir, sangat benci terhadap ilmu sihir, padahal si Din ini disuruh untuk menerusakan nang sebelumnya. Maka bingung caranya kayak apa, sudah dibujuk segala macam kada kawa lagi. Akhirnya sang raja kada ada lagi pilihan kecuali membunuh anak muda tadi. Maka caranya raja menyiapkan pasukan, anak muda tadi dibawa ke lautan, sampai tengah lautan dilempar. Ketika dikumpulkan para orang nang membawa, dikumpulkan suruh membawa anak muda tadi, dibawa ke lautan atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapalnya nih terbalik. Seluruh orang-orang nang membawa anak muda tadi tenggelam sabarataan, kecuali anak muda tadi atas izin Allah kembali dalam keadaan selamat. Akhirnya sang raja menyuruh pulang dengan prajuritnya, ini bawa anak muda ini ke atas gunung. Sampai di atas, tawak dari atas ke bawah dilemparkan. Ketika dibawa ke atas, ternyata terjadi gempa mengguncang. Prajurit sabarataan taguguran atas izin Allah, kecuali anak muda tadi bulik dalam keadaan selamat. Maka tersebar di masyarakat Yaman, raja hendak membunuh anak muda itu dengan berbagai macam cara, macam-macam cara nang digawi, cuman kadada nang berhasilnya. Maka heboh di warga, maka ujar anak muda tadi, pian ini kada kawa membunuh ulun kecuali dengan satu cara. Maka kayak apa caranya? Ujar anak muda tadi, pian kumpulakan sabarataan masyarakat. Imbah itu ulun disalib, diikat. Imbah itu pian ambil anak panah ini. Sebelum pian memanah, ucapakan Bismillahirrabbilgulam, dengan nama Allah Tuhannya anak muda ini. Karena kehendakan membunuh anak muda tadi, akhirnya raja pun menuruti. Orang-orang dikumpulkan sabarataan. Imbah itu disaksikan anak muda ini dibunuh. Ketika sudah dikumpulkan, anak muda diikat, dipanah. Sebelum memanah, raja tadi mengucapkan Bismillahirrabbilgulam, dengan nama Allah Tuhannya anak muda ini, dipanah. Akhirnya anak muda ini atas izin Allah meninggal dunia. Maka nang melihat tadi gigir pulang. Raja dengan macam-macam caranya hendak membunuh anak muda ini kada kawa-kawa. Justru dengan menyambat dengan nama Allah Tuhan anak muda hanya kawa membunuh. Akhirnya orang nang melihat penduduk Yaman itu sabarataan berpindah ke agama Nasrani. Maka raja ini bingung pulang, disuruh berbulik ke agama asal kada hakun. Akhirnya diulah parit ganal, diandeki kayu, imbah itu dibakar. Maka siapa nang kada hendak berbulik ke agama asalnya,
maka masuk ke dalam parit ini hidup-hidup, dibakar. Maka ada kejadian yang luar biasa, ada seorang ibu membawa anak yang masih habang. Ini bingung, masukkah ke dalam parit atau babulik ke agama asal. Maka tiba-tiba bayi yang masih habang tadi bisa berucap, ya ummah alqi nafsaki fa innaki muqbilatun alal jannah. Wahai ibu, pian masuk aja ke dalam parit ini, sesungguhnya pian kaina akan mendapatkan surga. Maka kejadian ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Buruj, was sama'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Jadi paritnya ini dingadani dengan ukhdud. Caranya an-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa ma yaf'aluna sampai akhir. Maka penduduk Yaman saat itu masuk, dibakar hidup-hidup, kecuali ada seorang ini berhasil kabur. Ngarannya adalah Dawus Dzu Sa'laban. Ini berhasil kabur, disasah itu kada berhasil sampai Dawus ini kawa melewati Laut Merah menyeberang. Sudah di Subarang, ini bingung kamana hendak menuju, saurangan segala macam. Akhirnya ini tak pikir menunti Raja Kisra, karena saat itu agamanya sama Nasrani. Amun bakisah bagaimana kekejaman masyarakat Yaman dibunuh, pasti Sidin Sarik. Maka Daus tadi berjalan jauh, padahal Sidin ini bagana ketika menyeberang, Subarangnya ini Habasyah, Ethiopia, agamanya Nasrani, cuman kada tahu saat itu, kada sadar. Maka berjalan jauh ke Kisra, sampai di sana dikisahkan bagaimana kekejaman Raja Yaman yang membunuh masyarakatnya secara sadis segala macam dikisahkan. Maka sang Raja Sarik. Cuman masalahnya antara Kisra ke Yaman ini kaja jauhan. Akhirnya Sidin ini mengirim utusan membawa orang tadi pian babulik ke Habasyah. Sama-sama Nasrani, kenah kirim surat niscaya buhannya akan menolong pian. Maka babulik dibawa ke Habasyah. Sampai di sana dikisahkan segala macam. Akhirnya Raja Habasyah ini Sidin Sarik. Jadi kayak apa kisahnya sampai masyarakat Yaman yang beragama Nasrani itu dibunuh dengan cara nang sadis. Akhirnya Raja Yaman itu menyiapkan pasukan yang sangat luar biasa, jumlahnya sangat banyak. Pimpinannya saat itu adalah Aryad, wakil ketuanya ngarannya Abrahah. Maka buhannya mulai menyerang, melewati Laut Merah, menyerang Yaman. Maka terjadi peperangan, dan peperangan tersebut dimenangkan oleh Habasyah. Jadi Yaman saat itu dikuasai oleh orang Habasyah. Maka nang memimpin atau bahasanya gubernurnya akhirnya menjadi Aryad, wakilnya adalah Abrahah. Nah, ketika memimpin lawas-kalawasan, Aryad ini melakukan kezoliman, banyak kezoliman yang ia lakukan. Bahkan menzulimi orang-orang Habasyah itu sendiri. Jadi nang bahari umpat berperang melawan Yaman. Akhirnya ketika ia berkuasa, kawan-kawan yang sama-sama berjuang pun dizolimi oleh Aryad. Abrahah ini sabar, akhirnya kada tahan lagi, inya mengumpulkan pasukan orang-orang yang dizolimi, kada tahan, akhirnya memberontak. Ada yang menyarankan ketika hendak bakalahi sama-sama Abrahah tadi, sama-sama Habasyah, amun seandaikan
Habasyah dengan Habasyah ini bakalahi, karena kita ini akan menjadi lemah. Bila kita takalahi, bisa jadi ada orang nang masuk ke sini, nang menguasai kita. Kayak apa? Buhan pian berdua aja nang bakalahi. Jadi Aryad lawan Abraha. Siapa nang manang itu nang menguasai Yaman. Akhirnya sepakat Abraha dan Aryad duel 1 lawan 1. Meskipun dari segi kekuatan postur tubuh Aryad ini lebih kuat dari Abraha. Maka ketika bakalahi berdua, Abraha ini hendak ditikam. Inya kawa menghindar, akhirnya karena hidung dan hidungnya ini panggil. Makanya Abraha dingarani Abraha al-Ashram. Abraha nang kada beisi hidung. Kenapa hidungnya hilang? Karena bakalahi lawan Aryad. Imba itu Abraha tagugur, tarabah. Aryad ini merasa sudah menang. Ketika berpaling langsung ditusuk dari belakang oleh Abraha dan Aryad pun meninggal dunia. Maka saat itu Yaman dipimpin oleh Abraha. Maka kisah bakalahi buhannya berdua ini sampai ke Raja Habasyah, pimpinan mereka. Padahal Abraha kada berniat hendak bakalahi nangka itu haja, inya hendak menyelamatkan Yaman. Maka saat itu sang Raja Habasyah tadi sarik sidin berniat berjanji hendak ke Yaman, hendak menjajak tanah Yaman dan juga hendak menggundul Abraha. Dalam untuk bentuknya jadi digundul, tujuannya untuk menghinakan. Maka Abraha ini ketakutan karena niatnya ini baik. Amun seandainya juga melawan Raja Habasyah ini kada mungkin kawa. Jadi takutan supaya Raja Habasyah kada ke Yaman. Akhirnya Abraha menggundul kepalanya, seorang digundul. Imbah itu tanah Yaman itu diambil, dikirim ke Raja Habasyah. Maka dikirim surat, dikisahkan kejadian nang sabujurnya apa nang terjadi. Aryad ini melakukan kezaliman segala macam ini dan itu macam-macam. Pian Banajar hendak ke Yaman, menjejak tanah Yaman, imbah itu hendak menggundul ulun. Ini tanah Yaman sudah ulun bawakan, pian tinggal jejak. Rambut ulun ini sudah ulun gundul, buktinya ulun kirim ke pian. Akhirnya Raja Habasyah tadi menerima. Nah, Abraha ini kada tahu apakah bujur-bujur menerima segala macam atau nang kaya apa, karena bahari belum ada komunikasi nang kaya wayah ini. Akhirnya supaya menghibur Raja Habasyah, Abraha maulah tempat ibadah gereja nang luar biasa saat itu. Gereja tersebut, tempat ibadah tersebut dingarani dengan Qulais. Tujuannya gesan menghibur sang raja. Kemudian Abraha ini menyuruh orang-orang bila melaksanakan ibadah jangan lagi ke Makkah, orang Jazirah Arab segala macam, ibadahnya di gereja ini saja, gereja Qulais. Maka dikirim surat segala macam. Sampai ke Makkah, jangan lagi bila melakukan ibadah itu di Ka'bah, cuman melaksanakan ibadah di Qulais. Maka ada salah satu suku di Makkah, itu sukunya ini sangat mengagungkan Ka'bah. Mereka melakukan pengagungan Ka'bah yang sangat luar biasa. Jadi memang di Makkah ini meskipun agamanya musyrik, keyakinan mereka musyrik, cuman masih ada amalan-amalan yang mengumpati ajaran Nabi Ibrahim. Karena memang ketika Nabi Ibrahim di Makkah itu sabaratan orang beriman, cuman ketika meninggal dunia mulai muncul kesyirikan segala macam. Tapi masih ada amalan-amalan yang mengumpati ajaran Nabi Ibrahim. Di antaranya haji, di antaranya tawaf, kemudian Arafah, mengagungkan Ka'bah. Ini adalah syariat-syariat dari Nabi Ibrahim yang masih buhannya amalakan. Nah, salah satu suku
Mereka ini sangat mengagungakan Ka'bah. Ngarannya adalah suku An-Nasi. An-Nasi itu artinya adalah at-ta'khir, menunda. Makanya di Al-Quran dinyatakan innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Orang-orang nasi itu bukan menunda, orang-orang nasi itu buahnya tambah kufur lagi. Kenapa? Mereka ini ketujuh membulak balik bulan satu sisi. Jadi misalkan karena mereka ini dilarang berperang di 4 bulan, ini syariat Nabi Ibrahim nang masih mereka amalkan. Jadi ada 4 bulan haram, mereka kada boleh berperang, kada boleh menyerang segala macam. Karena di Al-Quran dinyatakan inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauman khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang haram, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Amun Rajab ini jauh, tapi Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ini 3 bulan berurut-urut. Maka bulannya ini bila lawas kada berperang ini tangan ini asa getal. Maka suku nasi ini tujuannya membulak balik bulan. Hari ini Muharram jar bulan nasi kada kita paling. Hari ini Safar kaina hanyar Muharram. Jadi sakahandak bulannya. Bulan ini bulan Juni jar suku nasi kada. Bulan ini Agustus kena Agustus hanyar Juni. Ini suku nasi. Cuman satu sisi mereka sangat mengagungkan Ka'bah. Sampai kita dengar bila beribadah ke gereja Qulais, maka buhannya ini penasaran. Kayak apa gerang gereja Qulais sampai kita disuruh ke sana. Akhirnya orang-orang dari suku nasi tadi penasaran, datang ke sana. Sampai ke sana di gereja Qulais tadi, buhannya kada mengagungkan bahkan dihinakan gereja Qulais. Jadi dindingnya dicoret-coret segala macam, bahkan kotoran-kotoran diandak di dalam. Akhirnya raja Abrahah tadi sarik Sidin sarik dicari siapa nang maulah kayak ini. Oh ternyata orang-orang Arab suku Qulais. Maka karena kasasarikan Qulais tadi dihinakan, dicoret-coret, kotoran diandak di sana. Akhirnya karena sarik, Abrahah menyiapkan pasukan. Di sana ada pasukan-pasukan gajah. Ada yang mengatakan gajahnya ini banyak, ada yang mengatakan gajahnya sauting. Cuman ada gajah yang paling ganal, ngarannya adalah Mahmud. Ini gajah yang paling ganal. Maka mereka mulai menyerang Ka'bah. Maka di tengah perjalanan mereka melewati sebuah suku ngarannya Dzunafar. Maka dihalang oleh Dzunafar. Karena pasukan Abrahah ini kuat, maka dikalahkan, itu ditawan Dzunafar. Melewati pulang suku, pimpinannya Nufail, maka dikalahkan. Akhirnya Nufail tadi ditahan. Pokoknya melewati suku-suku sabarataan dikalahkan. Sampai Abrahah tadi di daerah Taif. Maka di Taif orang-orang sana kada menghalangi Abrahah. Pian hendak bertarus saja. Karena tahu bila melawan pasti kalah. Maka bertarus saja, kami kada menghalangi pian. Cuman kami kada hendak memadahkan di mana andaknya Ka'bah. Makkah itu ke arah mana buahnya kada hendak memadahi. Maka Abrahah pun melakukan sayembara mencari siapa orang nang hakun memadahakan di mana Makkah andaknya Ka'bah, maka akan mendapatkan hadiah. Kami beri sesuatu. Saat itu orang-orang Taif kada ada nang hakunnya, kecuali ada salah seorang bangaran Abu Rughal nang hakun memadahi di mana Ka'bah. Maka orang tersebut berkhianat. Makanya orang Arab bila mengatakan orang ini berkhianat, maka mengatakan anta Abu Rughal. Pian ini orang nang berkhianat. Maka diantarakan sampai di gerbang masuk Ka'bah, masuk Mekah, Abu Rughal meninggal dunia. Maka di sana Abrahah istirahat di sana.
Imbah itu maambili sabaretaan binatang-binatang ternak penduduk Mekah diambili. Maka saat itu dipimpin oleh kakeknya Nabi, Abdul Muttalib. Bahkan untanya Abdul Muttalib, 200 ekor unta itu diambil oleh Abrahah. Maka Abdul Muttalib hendak bertamu lawan Abrahah. Abrahah kada hakun karena sudah sangat carik. Maka mulai melobi lawan bawahan-bawahannya di lobi-lobi. Akhirnya lawas kalawasan Abrahah ini hakun bertamu dengan Abdul Muttalib. Jadi ketika tatamu suruh datang, Abrahah ini duduk mungkin kayak titilaman, melihat Abdul Muttalib wibawanya segala macam. Akhirnya Abrahah tadi menyuruh Abdul Muttalib duduk di higa sidin. Cuman Abdul Muttalib kada hakun duduk di bawah. Akhirnya Abrahah turun juga duduk ke bawah menghormati Abdul Muttalib. Abrahah ini mengira, Abdul Muttalib ini mengira Abrahah ini supaya menyuruh Abrahah supaya jangan menyerang Ka'bah. Sekalinya Abdul Muttalib justru datang menemui Abrahah memandirakan, pian ini menawan unta-unta kami, mengambil unta-unta kami, termasuk unta ulun 200 ekor unta pian tahan. Maka Abrahah takajud, ulun kira pian datang ke sini menyuruh ulun, membujuk ulun supaya jangan menyerang Ka'bah. Justru pian datang ke sini hanya hendak mengambil unta. Maka dilapasakan, kami unjuk ke pian. Maka ujar Abdul Muttalib, cuman kada paham, Abrahah tadi kada masuk di akal sidin. Ujar Abdul Muttalib, ana rabbul ibil, ulun ini hanyalah pemilik unta. Adapun Ka'bah itu miliknya Allah Subhanahu wa taala. Bila unta ini diambil, ulun ampunnya otomatis ulun menjaga. Tapi bila Ka'bah pian hendak menghancurkan, itu nang menjaga Allah Subhanahu wa taala. Cuman kada masuk dalam pikiran Abrahah. Maka ujar Abrahah, pian kosongakan Makkah. Makkah ini dikosongakan dahulu, sementara kami menghancurkan Ka'bah. Imbahnya pian berbulik pulang biasa. Maka Abdul Muttalib pun menyuruh Ka'bah ini dikosongakan dulu dalam beberapa hari. Maka penduduk Makkah itu naik ke atas gunung-gunung, karena Makkah ini lembah perbukitan, mereka naik ke gunung-gunung menyaksikan nang kaya apa Abrahah menghancurkan Ka'bah. Jadi nang kaya layar tancap dari kejauhan, dari jauh melihat dari gunung-gunung. Ketika masuk dari pintu masuk Mekah, masuk hendak menyerang menghancurkan Ka'bah, maka tawanan tadi, ada tawanan perang itu Nufail, tiba-tiba lepas, langsung buka menemui gajah yang paling ganal, Mahmud, ubruk Mahmud, duduk Mahmud, sesungguhnya di depan pian ini ada Baitullah, rumah Allah nang agung. Maka gajah tadi tak duduk. Maka disuruh berjalan kada hakun. Pokoknya dipukuli. Disuruh ke kiri, ke kanan, bebulik ke yaman hakun berdiri. Cuman ketika disuruh menghancurkan Ka'bah, mengarah ke Ka'bah, gajah tersebut kada hakun berdiri. Berduduk sampai berdarah. Akhirnya mereka dari kejauhan ini melihat, dari kejauhan ada sejenis awan, jadi awan hirang dari jauh ini baparak. Oh, ketika parak sekalinya itu adalah burung ababil. Maka burung ababil langsung melempari buahnya dengan batu dari api neraka. Maka dilempari dengan batu tersebut, akhirnya sabarataan mereka takana batu tersebut dan hancur, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kejadian ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Fil. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alam tara
kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kalian melihat? Jadi melihat di sini, melihat itu bisa dengan mata, bisa dengan hati. Amun kita itu kada mungkin kawa melihat dengan mata karena kejadiannya sudah lawas. Cuman kita kawa mengetahui dengan belajar dengan mata hati sehingga merasakan seakan-akan kita berada di zaman tersebut dan bagaimana Allah membinasakan mereka. Makanya di sini menggunakan tara, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kalian melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperlakukan tentang ashabul fil, Abrahah dan bala tentaranya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Bukankah tipu daya yang mereka lakukan ini sia-sia, kada memiliki manfaatnya. Karena satu sisi Abrahah ketika hendak menghancurkan Ka'bah, satu sisi memang mereka menyuruh orang-orang Makkah beribadah ke gereja Quraisy. Cuman satu sisi Abrahah amun seandainya kawa maulah mereka ibadah ke Quraisy, maka otomatis Makkah ini dikuasai oleh mereka. Maka tipu daya yang mereka lakukan ini sia-sia. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kenapa jadi sia-sia? Ketika hendak menghancurkan Ka'bah tadi, wa arsalahum tayran ababil. Allah kirimkan kepada mereka burung ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Burung ababil tersebut melempari mereka bihijaratin dengan batu dari sijil. Sebagian ulama ada yang mengatakan sijil itu dari kata sajjala yusajjilu, artinya marakam. Jadi batu ini, batu lisan sudah ada ngarannya. Ini si fulan, si fulan, si fulan. Maka batu ini pasti karena orang tersebut dan kada mungkin meleset. Jadi batu ini pasti karena, termasuk Abrahah ketika melihat burung, Abrahah tadi langsung buka. Cuman karena ada batu sudah direkam ngarannya ini pasti karena ke Abrahah, akhirnya Abrahah itu karena batu tersebut. Jadi batu bila karena orangnya itu nang dari dalam ini tak keluar mengelupas. Dan Abrahah Allah siksa. Jadi meninggalnya kada sekaligus. Pacul jari, pacul tangan, segala macam pacul-pacul sampai meninggal dunia di tengah perjalanan ketika buka hendak bebulik ke Yaman. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Maka menjadikan mereka seperti daun ini nang dimakan ulat-ulat. Maka ini adalah kejadian bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghinakan, menghancurkan pasukan bergajah dan bala tentaranya ketika hendak menghancurkan Ka'bah. Jadi Ka'bah itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanapun orang hendak menghancurkan Ka'bah, maka Allah pasti akan melindungi Ka'bah tersebut. Mungkin ini saja yang bisa disampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf apabila ada bujur dari Allah Subhanahu wa taala, apabila ada salah dari ulun dan dari syaitan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.